Nyomenda. Naki Naki gose obwate amawazo iga? Nabo nkumeti igo. Nki ogokumeri narora gwechokire buna nagotebia. Bono amawazo bono egento keria nagotebetie gioka naki genchandete omotwe iga. Lakini bono ki narorire kwabeire omwana omuya, naende nki ogochandekera omotwe? Gekogera nakonyoreire omonto. Mungu! Nakonyoreire omonto. Lakini naende tochi gotebia oyo tata omino inche nakorigeria. Tinkomotebia. Nomanyete ning'o? Ntenga. Heeee, nimanyete nonya naye nomotagete lakini neri, teri goikerana. Inche na abanto abange ntagete karantebie ng'o. Naende na abanto abange otagete. Natagete. Eh. Nonyarane na makumba oroche? Makumba? Eh. Makumba makumba yaya, makumba riria ngochi gokora iga tandochi gose are omotambo, nkorigereria igoro aoka. Naende bangaine na tata Yaya. tindochi gose. Bangaine na tata omino? Yaya yaya bono, onye bangaine na tata omino, tiga naye bono naende inche nteme ang'ao. Yaya, nere ntaete. Nabo barakwane buya omanyete tata nanchete chibesa na makumba mbabwate chibesa. Bakwane buya iga, baigwane, tata tagokane? Eeh. Bono makumba omanyete naende nabwate omokungu. Omokungu? Omanyete rabera naro. Baba, ngakumeti. Noanche koba omokungu o kabere? Inche gaka inche gakong'a kera egento. Inche bono nakwanete na Makumba, agateba ere tabwati problem, nere nataete omokungu o kabere. Sa agwo noo ntarwa bono. Bono ekobwati naki orebogorie ase Makumba, naende inche tingigwa ng'a neye iga, nonye mochaberi tamanya gose nagotebirie, nonyeee tata omino, buna akomanya iga, bono nantebie Makumba tigana na omwana oria. Tingo Tingotebi tata, naende nkoba omuya, mogoki timogechi, ee ase eng'encho Ntebi ingo nki orakore baka ogoke makumba? Nabo ogochi gokora iga buna iga gokora iga. Yaya. Omanyete makumba atete omonto omosafi. Ase na omosafi inde, yanga yoka ngocha kogora inche inche eye yarabokire. Ataete omonto, yaani otari konya goesuma esuma, otari konya gokwana na ebisi, omanyete bono mpaka otige Goesuma eh, Yaya. mpaka otige gokwana na ebisi biria ogokwana na Gose birobio. natigire. Eeh, ogotiga pi, naende orende omanyete bocha nabo arende kogenka, achi akogenda amotebi ng'a tigana na nyomenda are iga are iga are iga are iga, naende omanyete bocha namanyete ebinto ogokora. Bono aye rende, tingomanya naki ogocha gokwanera bochaberi buya, lakini gose naende nomanyete ebinto na ebinge omanyete mwa bochaberi. Ebinto na ebinge. Okomotishiera, akomotebia buna agogogosambera. Bono indi tokoumera, indi oko inche nkwenda, gose nere ogocha, gose naye okomoreta twaumerane. Yaya ninche nkomoreta, Naye abwo aro okomoreta. okoganya. Toenda Sawa. komorigia, gokomorigia tagwancha. Tinkwenda pi, tinkwenda pi. Sawa, bono ntebi ng'o? Inche gaki naigure buya, gaki nagokire, gaki. Morete rende noo marogoba, alafu gesare eyanga yago nere rero, enke erang'isane iga ase eng'encho gaki rora eye yarabokire, naende teri tekoreta masikani. Yanga yane teiyo eragoisa omanyete chianga chiane chionsi noroche buna chire chia amasikani, inche omanyete moka omonyene, eh. Bono aye genda, timaeti, ngokorigia inde saa saba iga, emina ere ngokoa, okominyoka echiro maate aria ogore akayanga akaye iga. Naki rari nachete? Yaya. Omanyete nabwate oria nabwate chianga chingiya. Eeh. Eeh. Ka ataracha nkorakoa inde emioro orarigie eyanga maybe karache totaraumerana na makumba, nabo agokoa eyanga. Gaki Kwaigure? naigure buya eeh. Igo, saa saba eywo nari nkorwa echiro, omorete. Aa okoragende kwanza orarigie eyanga oche ong'orokie ng'a kwanyorire eyanga, kwaigure? Eeh. Alafu omanye komoreta, omanyete goika ndore ng'a nore smart kwanza, Gento kiane naende. ngocha nde ombwatie obo ebikundo. Eeh, karagende orarigie eyanga kwanza eywo nere eya maana, kwaigure? Eeh. Omanye gocha. Aba gaki nagokire. Kenda rende Bono ayerera. karantebi ng'aki nkomokwanera kagocha tinsari. Nere ogokwana, inche Bono- bono nkomotebi ere- naki. bono- bono agokwana inche nkire iga. Yaya inche nkomotebi naki, makumba omwana oria nare kogotebia mbora nere oyo. Omanyete makumba nakomaete lakini nimanyete bakaa araake emete ime kwanza ng'a kai, nere oyo sijui nini, naye omotebie inche omotebie amarieta ago. Naende torayerere okire ake igo, ache omanye komotebia aye noigwe okiondo kare. Kwaigure? Rero onye ndero tokomanana tindamotebi inche noigwe okiondo. Toramotebia eh bono. Ache koma naende oche omotebie kare bono rimochi koumerana ase ntaiyo, eh. Bono ndamotebia erio, omanyete mbangaine sa ndamote ndachia komotebia erio antige rende gaki gose arenge Tagogotiga onye ngosoera. ogwanchire aye, tagogotiga. Aye ochiachete. Nonde ime, gose inche narosie ediri eye, Eh. eye bono, ayerere bono, genda Bono. oisibie oche ogende echiro maate Sawa, orete eyanga. Gaki gaki gwankonyire, mambia. Inche nkwabusere risuko, ngotenyere, ngochiere roche ebibuyu bitato. Yaya, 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 osoro totageti korora monto mwane. Bono obo bose gaki Yaya, buna asanti, gaki gese yaya, yaya, gwankonyire. yaya, aye tocha inche nimanyete gokora egasi yane. Inche nkoiberere ebituma korwa Ah, kare. yaya, kende nkiyo ntaete ongorere aye, yaya, asante. Mwanya koria engoko, inche Ah, ah, ngwatete korwa gesumu, tata taiyo kwansa naende Yaya, buya, nyomenda, imoka genda, etwani eria imoka enene. genda oisibie onde echiro, Sawa. ochiche ogende echiro, Sawa. ng'ainia. Omanyete bono kaigure buya. Gesare, Gesare, inki tata oko inki inki omogeso more nere? Naki ogotwara ebirogo bibere ime? Yaya nyomenda gacha, Nyomenda? gacha eh. Inki acha korigia? Tacha gonkwania. Omanyete naye tokobera na abanto babwate chinkoro buna chiaba chimeika ya ase obonyomende baria na abanto barako na emeika emebe. Inki bono oangerete nyomenda iga amang'ana aria nkaete naerete. Aria naerete lakini ngokoa advice ng'a ense eye buna ore iga, menya buna omonto omong'aini kobera na abanto babwate emeika ya Tari nare kobera nere omwana oyio ore natagete advice rende. Omanyete oria na omonto ogochi kobe oria na ebomu gete erakoripukere, oria na omonto mokobera nere naende oripukerwe. Aya omwana oria rende ne nesometi amang'ana ngokwana ase are na aywo ntakwana ase are. Ntakeire nkorigereria bono nonye na abasani abang'ao, otware abasani tari gochaka gotwara obosani na ebi ebimenchegere gete bitagokonya. Inche nanteti basani, ng'o ogotebia nintete abasani osoro? Otagete basani? Tori mosani one? Intwe na abasani. Eh rende, bono inki naende ogonteberia Kwanza ondigerie gochia mbuya omosani? okobera nyomba aye kwabera siko yaani kwa kwafoiririe amang'ana Ekeriri eke amange. na ekiya isiko iga iga omanyete riogo iga aria omogaso oike ororo, Oo. bono goika nare gocha gocha ndigie ekeiriri. Naende omogaso osukire, okare ore Okoenda eraini gochia eng'ao. moino eh. Ochenchirie eraini. Aye mbuya okobera aka nomanyete ebinto bigendererete para, abanto nkoakana bare emioro. Para igo. Ake lakini roche lakini twateba ng'a ne chimoshene, rende bono ng'o ndagambie tari aye? Ey gose intwe na intwe Abanto na nkoakana egento bare ekemo. emioro. Barabio. Risubati ndiria riachire, rikari kobeka chianga chiria bibwate chibwatete iga buya iga, alafu rikonyegeria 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 chigwakana ng'a paka paka paka. Omorabu iga? Omorabu iga. Oyio gose erabera. Rabera? Eh gose oyio orabera oria omakumba. Namorora karigeretie gochia omonwe tinchieti komanya ng'a nere. Nere. Yaani agwakani agwakani abasacha. Mbarabio bakorwana. Ai tintageti kobenchori marieta ama ama abasa abakungu gocha Yaa bono ng'o ngochi kotebia. Bagwakani esitari abanto bagwa Ah tiga gontebia onye tori gontebia banto. Igo noro oyomo obe osoro. Nki ogokirera otari gontebia? Nki ogochakera estori otari gonkorera? Bono tingendereti goteba inche. Tiga ntebi Ogete mbarabwo nkore ntarachaka. bakorwana bosa oranyore nagwachire koesoera mapema ntaratebi. Ah, omanyete bono kera inche egento kiga narora ng'a ki Nyasaye natongete ebitongu biaye tofauti tofauti. Ntebi Lakini tari ng'a kara ntebi nato- bono mbarabwo bakorwana. Abanto bamachire goatani, Banto yaani naende tari ki? ng'a bamogambiri, babwataine bagoteba beste beste nabo arenge maate iga aria. Abana ng'a nkogingera ande pi mbwekane mbwekane Eh, beste nang'o? mbwekane makumba, ng'a bono nario omosike oyio aramorigererie. Beste nang'o bare korwana? Ah. Naye bono lasima omanyete okore Osoro igo naye. Inche ndwanerere omonto omotambe kombua. Ntebi bono. Aratambete bobe pi. Ntebi bono. Bono, tari amang'ana tari lasima omanye naye chidetail. Inki rende gwacha gontebia? Gose nagotebia abanto batakire korwanera omonto obwate amanyonga amanene amanene. Genda bono, eh, genda obe oyomo yaba abanto baria bakomorwanerera. Bono gaki, mpaka ekero nchete nkotebia omosani one, nkwante inche na omosani ogo naende. Eh, lakini rende onye toti gontebia mbanto ki, genda naye obe amang'e baria bakomorwanerera, kwaigure? Kwararende ebinto ase ogotoma omonto ogo. Genda Ngochia ore gontoma igo, ngochia ore gontoma igo ng'a buna egosori, oigwe oyio para nkorwanerera. Ng'aki aro orakore? Ah. Aya ng'aki orakore? Genda oratema Eh, rende, genda kende ngeyo korwanerera. ndakore aye genda oratema, gose Bono naye ororake. okobwatereria ebinto ngogotebia taiyo naye Aye gwachaka rende genda tema, gose na omotambe are naende na omorabu, minyoka. Bono omotambe kombua. Inki rende bono, kwanza inki gwacha gontebia estory nkore? Ah. Eh? Mbegete omosani ogo akomotebia Mbugete kende gwacha gionsi. gontebia ng'a kwanyorire oboyo twarenge gochia gosimeka ere kwende maate aria. Ah na omosani ogo nkagete okomotebia kende gionsi lakini nanyore ogompima. Oh inche ebinto bire Onkorora bia oboriri ntari ntari gotegerera. ndagotebia. Eh, ka- kamanya iga, oria moka amakumba, kwaigure? Moka amakumba kitu gani? Eeh oria moka amakumba. Bacha batebani nonye Oh. batebani. Oh. Igo ndoche omanyete amang'ana Inki aye okoigwera bobe? Nigo bobe, gose baria nabatambe nabo bakobwekana. Bono omonto oria otambete ngochia korigia iga gochia igoro. Kwaramanyeire iga abwo bono, enchara endiete gaki osoro. Inki ke kere nyomba bono? Tindamanya. Nori chimena ng'ende mwaa. Chimena ntwariete marogoba osoro. Chimena inche omanyete nchianchete sana, ndoche ng'a omoika one emegano nimbwate omoika bwa obogere, yaani Tiga chimena to nchiri tiga kondosia. torie esukuma marogoba torie ritoke, torie esukuma Ritoke na obo marogoba orare. gose torie ritoke bono iga torie esukuma marogoba. Eeh afadhali ritoke mogaso, botuko Ng'o ogosabora ritoke? Eyio na amasabo rioka. Sawa sawa bono, naende chinsa chia lunch chiraba bono. Enchara gose egokori, chinsa okoragera ne chinsa enchara egokori tari chinsa chia Ah ah, lunch. tiga natimoka iga buna ande iga osoe. Alafu rero, eh, tokogenda okwane na oyonde naki akorokwa, okwane na ng'aki mosubati oria omino omoke akorokwa? Inki Alice. ngokwana nere? Oche otebie Alice, oche otebie gose mpa oyo omino ote atebie Alice, ase eng'encho otagete inche ndagenda gochii kiancha maate, chiwiki ibere iga, achache arakoberesia agokobwatesia ebinto. Yaya, inche mbuyande. Inki ogochi gokora gochia abwo ase ogochia? Ekiancha naigwete ng'a amaremo narakoonigwe gotenda. Aa, Ase ora aa, mm abanto bagosimeka enyasore bare Aa, buya. osoro yaya, aa, bono nkonkoroga ore omotwe, yaani nko nki ntakeire korengereria? Amaremo nare kiancha bakooni Amaremo abanto narenge are buya. iga ase obokiondo goika Bono abanto iga bakone. nosimeke enyasore iga gose Tiga mm estory eyio tigera abwo. Abanto Gaki bata osoro. chitajiri ense eye ma- ma- amatajiri nonye na abanasiasa aba ne chinyasore bakona ki Ekero batware chibesa. okobwatwa ng'ai nkoenda nsimore chibesa korwa inche gokoruseria. Gose naki ngosimekera ase mare abanto batari kobwatwa rahisi. Ntiga naye, ntige gaki osoro, tiga kong'atia omotwe chinsa echi. Ah. Naye kwamanya ekero ntaigweti kwoga. Aye botajiri okorora mwangaine nabarabwo. Sawa, sabora buna agatoke agwo tiga ndare ase antivirus nore mwaye. Okay. Namokwana.